Aiyó báiye ki hoitó saádde zoldi gorí fúniyaré. Añára honó kamiyabir rasta kúli fariyúm né, kamiyabit honó foóñsi fariyúm né. Nizor piyara woton Arkanor azadiré loi fariyúm né. Nizor mahábub mozlum Rohingya koumoré Mog Borma terroristor zalemor zulumottí jenosaidtí bañsai loiyaré izzotor torof foóñsai fariyúm né. Rohingya dec Arkanor mazé sóhi dinul Islam kaim gorí fariyúm ki no fariyúm? Aiyó tóile báiyain. Te ehón ekkán kilif mazé yá fúnilam de yá. Hoóde Bangladecor senabahini loi, hoóde RSO loiyaré, Bangladecor de asé na ekkán suri Bandorbonor zedún Mog ókkol asé, Mog ókkoloré gór ókkol bañdí dibo horuwa. Arkanottí bañc gas aniyaré, Arkanor bañc gas ín aní, Bangladecor náikkun suri Bandorbonor mazé RSO hoóde ítara loi, Bangladecor senabahini loi gór bañdí dibo horuwa. Tóile mor báiyain, íba hotá kiyólla aiyér de, íba hon felainor uore hoóde, toi ítara yó Bangladecor uwa. Saiyó RSO hoóde ínoré, onora Arkanor Ruáingga hén buzówa. Hítara Arkanor Ruáingga noó de híyan sabut hoóñttu lóti óiye hoó faro né ze, ze thaimor mazé Bangladecót zaiyaré hátiyar dóijje goi, faáthi boinne goi. Dóro, yián de 40 bosór age dóro, 50 bosór age dóro, zeéñtte lóti Bangladecór mazé zeddúr faáthi boinne de asé, Ruáinggar nam diyaré, híin Ruáingga noó, híin Bangladecór manúic. Híin uroiya dhái, uroiya ókkol. Toi uroiya ókkol ódde tará decót tará giyé goi. Zaiyaré héçe hánnar nam diyé de, Ruáingga buli hoi hánnar nam diyé de, Bormár loiyaré de larái goríbo buli hoi. Halake Bormáró ejen tará, Bangladecóró ki ze nationality ola Bangladecóitta híin. Toi ehón yíanor notija ki? Yían sáf gorí kile buzí faillám. Zettóma refugee óiye, ela refugee-r self defense-ore zehón mara dóijje, aam refugee-re zehón mara dóijje, e hotátti buzá giyé de manúic ín Ruáingga noó de híyan. Zettór mazé, ze thaimor mazé refugee óiye Bangladecór mazé. Tóile Bangladecór mazé e gunda kankal ókkol asé. E kankal híine ze thaimor mazé refugee-re, aam refugee-re mara dóijje, aam refugee-r de asé ki nam hoó Ruáinggar self defense-ore mara dóijje. Tóile clear gorí buzá giyé de manúic ín Ruáingga noó, ítara Bangladeci manúic. Ehón abar kanda sabut dilo tará, hoóde añára Bangladecór senabahini loi, e RSO hoóde gunda hítara loi ki gorér? Náikkun suri Bandorbon héçe de asé, Mog ókkol asé de uwa, Mogoré hoóde gór bañdí der. Tóu gór bañdí der de sóru saman híin aner fonti, Arkanottí Mog bagir through aner. Ehón Mog bagi elan goijjé de ki? Edún thon bañs do, edún thon gas do, edún thon ín do, ín do, dha thon hísab gorí order di félaiye. Ela manúic íne zuhar gorí dite Arkanor bútore asé de fet biyari miya ói giyé de manúic, ocúki ói giyé de manúic, besahara ói giyé de manúic, ocáhi zulum háiyaré de asé ki nam hoó neçi giyé goi de manúic, ítara bañs kontí aní dibo, gas kontí aní dibo, edún zorurot, ítara náikkun surir mazé, Bandorbonor mazé, edúkkun gór bañdí dibo hoór RSO olaye. Toi Arkanor bútoror maincé híin hontí aní dibo? Toi Mog bagiye de honó Mog koumottí loiyaré dibo de noó. Kiyólla RSO hoóde ítara loi, Mog bagi loi, uggúa ne naki duwá? Onora ekká insáf gorí hoó sai. Ítara Bangladeci manúic né naki Ruáingga manúic, Arkainna manúic, RSO hoóde híin fathi gorí ókkol, onora ekká insáf gorí hoó sai. Ítara Bangladecór manúic de noó né, Bangladecór Bandorbonor Mogoré gór bañdí dibo hoódde? Tóile hítara Mog bagi loiré uggúa de noó né? Mog bagiré hoóiyaré, Mog bagiye Ruáinggare zulúm goríyaré, bañc gas de asé dola goríyaré, 70 thon dóre dibo hoódde. Iín zalimi noó né mor báiyain? Tóu hóntolla añára buzí nofaribá. Ó mare RSO bóle, óre Mondur mazé goliyaré bola ze zulúm ín goijjé, ze thiañ foicá cúna cáñdi gín harí liyé hátiyar deháiyaré, one Mogoré decán diyaré de aiccé. Tóu hóntolla zedúkkun Mog bagi loi biriyaré hókor jomatoré maitto za. Tóile ítara Mog bagiró ejen, Bormar gormentoró ejen. Bormar gormentor mazé tará Ruáingar nojuwan ókkol, Ruáingar edde asé ki nam hoó, giya nojuwan ókkol diye ki no de, mari félaiye ki no féla, Bormar gormente. Héndilla Mog bagiró diye tará. Kiyólla Mog bagi loi de uggúa. Tó Mog bagiyó hí mari félaiye, asté asté mari féler. Tóile mor báiyain, ítara Bangladecóttiya manúic, ítara beggín Bangladecór nationality loiya, Bangladecór mazé gór bari goijjé, Bangladecór mazé zindigi gorér. Tói hétolla bili ítara Bangladecór Bandorbonor Mogoré gór bañdí dedde, ódode Ruáingaré zulúmor tole rakíyaré. Kiyólla Mog bagiye bañc ín hontí aní dibou? Ruáingar fiçótti loiyaré ítararé dibou hoddúa, deddúa. Te yían ki bála óiye né mor báiyain? Ei cúruttí akéri foijjonto ARSA hoóde híin gumrá fathi híine, ei gumrá ham ín gorédde ré mor báiyain. Tóile ebolla yó añárar zibá self defense cúru óite akéri foijjonto nizor piyara woton Arkanor bútore háfore hábar, zukore hábar, fukore hábar, bagore hábar, tóile ducmone 24 gónta gulir tole, tóile eto boro mukabelar mazé edúkkun tokliforé sóijjo goríyaré, sobor goríyaré, tará ham goródde óile, ham goródde óine no onorá dehór. Arkanor moidanor mazé. Tóile ítara sóicca ham gorí mor báiyain. Háfor dhor, bagor dhor, fukor dhor, ó balle ducmonor dhor. Sairgúa ducmonor dhor. Ek nombor mazé terrorist Mog bagir dhor. Dui nombor mazé Bormar gormentor dhor. Tin nombor mazé Ruáingar beimanor dhor. Sair nombor mazé héndilla Bangalir dhor. Kiyólla border guard fulice dóriyaré salan di féle, mari féle. Tóile mor báiyain, añára zibá golot fikir mazé, golot sócor mazé así ya, hé? Fólana hoi, dosana hoi, fólana gundha, dosana gundha, hát gundha asé Bangladecór border mazé. E border guard fulicoré gús di diyaré héçe zindigi gorédde, háñtto fathi, gundha fathi asé. Iín óilde kankal anaçi ókkol. Óine no tuáñra só. Ítara zodi sóiyi Ruáingga óito, Bandorbonor Mogoré gór bañdí dito né? Arkanor mazé ekkán ekkán lamba dou diyaré, Mog bagiré, Mog bagiye, Mog koum híinoré zaga dito né? Gór bañdí dito né? Tóile ehón zendilla Arkanor mazé kobza goríyaré Arkanoré toksim bák gorí di féler, terrorist Mog bagiye, Mog koumoré, héndilla uitará hoódde añára Bangladecór mazé ziín asé, de asé gorib gurba, híinor hoódde añára gór bañdí di. Der ki no der, hóborote hoór ki no hoór. Tuhón tolla mor báiyain, añára zikká hái mariya, híkka golot diya, kiyólla? Añárattú ek nombor geza háram. Añárar geza zibá háiyaré jisim baijjé ya, dhoóñr óiye ya, ibá de asé geza, háram gezar manúic añára. Háram geza zehón bicí hábalaiyí, óde óde hárami gán añárattú e ham dóri di. Ze hamor zoriya fura koumor nuksan óibo, ze hamor zoriya fura koumor izzot hóraf óibo, añára ham hín zani de mor bái. Noóile onorá gom gorí báfi sógoi. Mog bagiré order diyé dé kiyólla, bañc ar deum fata gas ín loiyaré Arkanot dibolla. Te Arkanot hín haré dedde, Bandorbonor Mog koumoré, Mog bagiré gór bañdí dedde. Besahararé sahara gorí dedde. Thiañ sára ínoré thiañ dedde. Fírai iddúa, toi só mor báiyain, honóggua maincóre fírai aní nofaré. Golot fíkirattí, golot báfattí, golot hamottí fíraito sailé fírai iddúa nofaré. Ó bái, híyan híndilla noó, endilla ya. Híyan híndilla noó, endilla ya. Híyan hoi buzáiyaré fíraiyaré aní nofaré mor báiyain. Etó gumra dhol fori giyói goi koumor hálotor uore, koumor maacarator uore, koumor hál haliyotor uore endilla gumra dhol foijjé dé. Añárar héçe aró asíl hali hálor dhol fore, fán héndilla dhol foijjé dé, uwari dhol fori giyói goi. Koumor maacarator uore, koumor nozoriyator uore, koumor báfar uore, koumor harakator uore, koumor adab ahlakor uore endilla gumrai dhol foijjé dé mor báiyain, akéri dhol fori giyé goi, begairoti dhol fori giyé goi. Iman zehón solob ói giyé goi, begairoti dhol fori giyé goi. Gumrai dhol fori giyé goi. No buzó? Buzdili dhol fori giyé goi mor báiyain. Honó uggúa maincóre, uggúa mastororé buzáiyaré fírai aní no fare, moloiré fíraiyaré buzái aní no fare, murubbiré fíraiyaré buzái aní no fare. Ó iín terrorist Mog bagi, iín añárar bafdadinna ducmon. Hén hoiyaré itará añáráre ducmoni gorédde eto bosór ara. Bormar gormentre ducmoni gorédde eto bosóror. Gorment boinné dé eto bosór óiye. Tóile Mog koume adde Borma koume dinúwaye mili añáráre ducmoni gorédde. Iín dinúwa añárar ducmon. Añárar nosól fúrai félaiyé. Añára etodine 10 kuthí manúic óitam. Te añára 1 kuthí uddá kiyá nái? Itará añáráre hala hala mari mari fúrai félaiyé dé. Te hotá yián buzái dile buzí nuaiyé, murubbiye buzí nuaiyé, mastorye buzí nuaiyé, mouloviye buzí nuaiyé. Fírai aní no fare maincóre. Óde óde gumrai lainor mazé, óde óde Mog bagir sáidor mazé, ducmonor sáidor mazé hotágan hoó. Ducmonor sáidor mazé hami goré. Tóile mor báiyain, añára zodi ducmon adde ducmon no siní dóile, hók adde batel forók gorí no fari dóile, añárar kamiyabi hoçé? Añárar izzot hoçé? Te añára óilam dé nizor izzot loiyaré nize kéloiya, nizor man somman loiyaré kéloiya, nizoré nize añára fóñsa boni zoiya. Sárista akhlak, solla suluki, hámdorozi, iman, gairot, jozba. Añárar bútore hín hotá aibó mor báiyain? Tohón tola mor báiyain. Aijja só, Mog koumoré Bangladecór Rangamati Naikomsurir Bandorbonor Mog koumoré gór bañdí dibó hoódde. Te gór bañdí dibólla saman hontú aníbo? Hoódde Arkanottú aníbo. Te Mog bagiye hoódde anér hoódde. Te Mog bagiye anér, ehón tuñí Mog bagir hotá dóriyaré, Mog bagiré cántit óibolla bóliyaré, tuñí doroza kúli diyó. Hotá buzí né mor báiya? Añárattú endilla begairoti, en buzdili, endilla gumrai, endilla azadir cúr zodi no táke dóile, añáráre Allaye azad gorí aní dibo né? Tóile mor báiyain, añárattú imanor uore aá foribó. Iman fakka óile gairot aibó dé. Gairot ailé añárattú jozba aibó. Jozba zettót mazé aái zaibói, gairot zettót aái zaibói, iman zettót fakka óibo, gumrai zaibói dé mor báiyain. Hoódde niya, uggúa moloi sábore buzáite sailé buzái no buzé, ódode ultha Mogor sáidor mazé zagói, ducmonor sáidot zagói. Uggúa mastor sábore buzáile, ódode ibár fela fale, gobá de dekí íte ducmonor sáidot de híyan. Uggúa murubbiré buzáile, tar fela fale, tar abase sailé, musolman, ódode te ducmon kaferor sáidor mazé. Te ehón tolla mor báiyain, añárattú din táite añçó, sompotti táite baçó. Tui jihad fi sabilillah mane ki hoóbar no de?